Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Diyos, maray na Sabadong pagkaga mga tugang. Welcome sa programang Anagang Unyan. Petsa 4, bulan na Hunyo taon 2022. Sa ngaran po ni Roy San Ramon, ini po si Allen Riondanga. Mahatod po sa Indo kan mga bareta na nagkatiripon kasi ito yung mga pag-iribas sa Anagang Unyan News Team. Uyaan mga headlines. Syudad ng Naga, yaon mangyaray sa alert level 1 sa Kud Hunyo 15. Detalles Joel Surina. Mantinido sa alert level 1 ang Syudad ng Naga sa Kud Petsa 15 kan masunod na bulan ng Hunyo 2022. Basado sa pinakahuring direktiba kang National IATF. Ini ninhuli man sa baba o mayo ning naikukurit na panibagong kaso sa COVID-19. Sa datos kang Naga City Health Emergency Response Task Force, asina DOH Bicol, puon Mayo 17 sa Petsa 29, Mayo ning na-reporta na COVID-19 case, huli kay di. Mayo man ning active cases o nasa home isolation na baging mga pasyente na yaon sa medical facilities o mga ospital digdi sa syudad. Sa lindong kang alert level 1, basado sa guidelines ng National IATF, tinutugutan ang intrazonal as in interzonal travel sa gabos na age level. Ang gabos na establishmento, mga individual as in mga aktibidad, ang tinutugutan man na mag-operate, magdaog sa trabaho, alagad kinakaipuhan magsunod sa mga minimum public health protocols. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Labi sa 1 milyon na bisita piglalauman sa syudad ning Naga. Ngunyan na Peña Francia Fiesta. Detalles Paulo de los Santos. Piglalauman kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry o MNCCI ang liwat na pagbaskog kan negosyo sa syudad din Naga sa bulan ng Setyembre huli sa Peña Francia Fiesta bilang Center of Tourism sa Rehiyon Bicol. Marurumduman na pigbuyagyag ni Alcalde Nelson Legacion ang manungod sa pagbuelta kan mga tradisyonal na aktibidades sa syudad, katakod kan kapiestahan, lalo na kung mamantinir sa syudad ang presenteng alert level status sa COVID-19. Segun kay Mario Villanueva, presidente kan MNCCI, ang Peña Francia festivity kan mga taon bago magtama ang pandemya, pigko konsiderana bilang Center of Tourism sa Kabikolan, kung saan nag-abot sa 1.7 million ang numero kan bisita na nanuntaran sa syudad. Pigsabi ni Villanueva, nagdadara ninda kulang tourism growth ang kapiestahan huli sa religious activities sa syudad, asin nadaraman nindagmang na bakasyonista sa mga pasyaran sa ibang banwaan sa Camarines Sur. Dugang kan negosyante, posible na maglampas sa nasambit na numero kan mga bisita ang manunutaran sa Setyembre, huli naman sa pagkauktaba kan mga civic as in religious activities, katakod kan kapiestahan ning 2 taon huli sa pandemya. Kasi is the center of tourism in Bicol The Peña Francia holiday brings in a minimum or visitors in Naga or in Bicol in general of about 1.7 million for the Fiesta alone niya, 1 million to 1.7 million. So ang biggest tourism growth natin is of course yung ating religious activity, which is the Peña Francia as the center. Mientras tanto, padagos man ang pagpreparar kan MNCCI sa Bicol Business Month, nagigibuhon sa Oktubre at Nobyembre kung saan highlight ang teknolohiya na dakula ang naging tabang sa manlain-lain na negosyo kan mga panahon na limitado ang paghiro kan tao asin operasyon kan mga negosyo huli sa pandemya. We always would like to innovate, as we said, and this year we are injecting technology in all of our forum and exhibits, no? Kasi alam naman natin na ang nadala ng pandemic sa atin ay na-accelerate ang technology, di ba?
Tandaan nyo, nakulong tayo sa bahay. So, ang sumikat dyan, yung home delivery, yung mga ganon. No? So, that accelerated the use of technology in all businesses. So, sa lahat ngayon ng aming mga exhibits, may mga technology kami na mga ipapasok. No? Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Face-to-face classes sa Ciudad Dignaga pwedeng maging 100% na ang implementasyon. Detalles, Joel Sulina. 100% na o gabos na public school sa Ciudad Dignaga ang nagpapasunod ng limited face-to-face class basado sa naging pagtugot asin direktiba kan DepEd Regional Office. Lalo na ang Naga City, mantinidong nasa lindong kang alert level 1, uli man sa baba o mayuning na iro-record na bagong kaso sa COVID-19. Ini ang kinumpirma ni DepEd Naga Schools Division Superintendent Manny D. Guzman matapos mataunan ning memorandum order ang duwang natatandang public school, ang Santa Cruz Elementary School, asin ang Naga City Science High School para sa nasambit na katuyuhan. Kaya gabos ng public school sa syudad ang igwa ng limited face-to-face class, mantang sa total na 52 gabos na mga private school, may 27 na ang nagpapasunod kaini. Naglalao man ang DepEd Naga na luway-luway ng magiging marhay ang dalagan kang klase sa mga pampubliko pribadong eskwelahan poon elementary sa good secondary level sa loob kang syudad. Dangan mamamantinira ang alert level 1 sa COVID-19 sa good sa masunod na pagburukasan kang school year na piglalaumang mangyayari sa bulan ng Hulyo o bulan ng Agosto. Na po ang face-to-face classes sa tuyang gabos na public elementary and secondary schools natawan na ning permiso para sa implementation kan limited face-to-face classes. And then out of 52 private schools, 27 na kayan ang nasa implementation kang face-to-face classes. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mga muyang, mag-opresyar ning libreng sakay sa irarom kan kaisakay program kang LTFRB padagos ang pag-ako ning aplikasyon. Detalles, Paulo De Los Santos. Sa ibong kan nagpapadago sa pagsikad, kan Phase 3, kan libreng sakay program, kan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Bukas ang Metro Naga Public Employment Service Office o Metro Peso sa mga jeepney transport cooperative sa syudad din Naga na mauot mag-avail kan programa. Ang libreng sakay program kan LTFRB may katuyuhan na maayudahan ang mga transport cooperatives na apektado kan pandemya. Siring man kan halangkaw na presyo nin petrolyo sa paagi kan pagpasakay nin libre para sa mga authorized persons outside residences o APOR na nabiyahe sa kanya-kanyang mga ruta. Apuera kay ni babayadan semanal kan LTFRB ang mga kooperatiba, partikular na ang mga nakabale sa Phase 3 na pigtagamaan nin 180 million pesos. Segun, Kijan Paul Buendia, Cooperatives Development Officer kan Metro Peso, pigtulod kan Metro Peso sa 8 kooperatiba ng jeep sa syudad. Ang pag-apply sa programa kan LTFRB, alagad tulos sa nadigdi, ang nakabale sa Phase 3 kan programa, huli sa pagsumiter din kompletong dokumentos na pighagad kan nasambit na ahensya. Sa ibong kaini, target na ubuson kan Co-op Development Office kan Metro Peso, ang gabos na kooperatiba ng jeep sa syudad sa piglalauman na Phase 4 kan libreng sakay program. Ang Cooperative Development Office under Metro Peso, naatasan siya base sa batas na magkaigwaning mag-establish ning linkage from our beneficiaries, which is iyon na ning mga cooperatives na ililink misinda sa mga gobyerno, programa kang mga nasa gobyerno nasyonal. Sarong halimbawa kay ni iyon na ning nasa LTFRB na libreng sakay. So piginguha ta na makasali ang sa tuyang mga Naga City cooperatives na makasali sa libreng sakay na inikang LTFRB. Sa lado kan LTFRB, pigsabi ni Perry Giovanni Solano, Project Evaluation Officer 2 kan LTFRB Bicol, na bukas ang ahensya sa mga kooperatiba sa enterong Camarines Sur para sa piglalaom na Phase 4 kan programa.
Sigun Pakisulano, may mga nagkapirapang transport cooperative sa rehiyon at may pending na proseso sa LTFRB para sa programa huli sa padagos sa pagkompleto kan sa indang mga requisitos arog kan registration sa Land Transportation Office as in service contract gikan mismo sa ahensya. Open pa po kita, actually igwang mga pending applications na tinatapos na lang ninda itong mga requirements ninda. Kaya kasi po dumang kita magkakaproblema sa payout pag they kompleto ang requirements. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Oplan disiplina asin iba pang pulisiya sa mga tinampo kanaga. Liwat na ipapautob. Huli sa mantinidong alert level 1 status. Detalles. Joel Sulina. Nakabalaman sa Project Redirect ang Public Safety Office. Ngunyan na luway-luhay nang nagbabalik sa normalang sitwasyon sa syudad sa lindong kang Alert Level 1 ang Oplan Disiplina para sa mga public utility drivers, implementasyon kang Expanded Wheel Clamp and Towing Ordinance, road clearing operation na aktibong pinapasunod ngunyan kang Public Safety Office. Sigun kay PSO Executive Director Rene Gumba, ngunya na naging maray na ang sitwasyon asin estado kan syudad sa tanga kang pandemya kung sa inburukas ang gabos na negosyo asin establishmento kasabay ang pagtaong dalan asin paghaluwag sa mga movement asin activities kan tao magiging period naman ang mga tinampo sa syudad uli sa volume kang bihikulo asin numero kan ng mga tao sa mga pampublikong lugar na iyungon niya na tinututukan kan sa indang opisina. Kabali digdi sa Oplan Disiplina, si pagsiguro ta na sa mga trimobile drivers, sa mga pedicab drivers, and other public utility vehicles compliant sa mga requirements, may respeto sa mga pasahero. Kung wheel clamp ordinance, pagiramdamon ta po sa mga kaymanwa ta na lalong-lalo na pag may nakamarka dyan na wheel clamp area or tow away zone, day ka na dyan. Nganing day ka madanyaran. So the Project Redirect has been executed recently. Halos nakasarong simana na po kita ng operation. And substantially, alimbawa, kung hilingon ta sa mga enforcement operation, garon dahil nagbababa sa 5 hanggang 10 bihikulo kada aldaw sa tuyang na we will clamp na i-issuean ng citation ticket for various offenses. Sigun pa kay Gumba, igwan ng mga signages, pavement markings ang mga piling no parking and wheel clamp or towing areas sa Syudad Dignaga nagiya sa mga motorista maging sa publiko ngaring malikayan na sinda madakop asin matikitan huli sa violations. Naglalaom man si Gumba sa kooperasyon kang publiko como sinda tagapagpasunod sana kang nakapalaman sa eksistidong ordinansa sa syudad. Pinapasunod na sa road clearing, dahil mo pag-ulangan sa tinampo, dahil mo pag-ulangan sa lakawan kang tao. So kung igwa kang mapupwestuhan na mayo sa kriteryang iyan, mayo sa prohibition na yan, pwede man yan i-consideran. So again, bottom line, inot, dahil pag-ulangan ang tinampo, so agihan kang mga sasakyan. Ikaduwa, dahil pag-ulangan, so lakawan kang mga tao. So sidewalk. And lalo na po, so pedestrian lane. Kadakol kaming nagkakadarakop sa syudad, na garo day aram na siya nakaparada duman sa tungod nakabalagbag sa pedestrian lane. Ano? Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Newborn Hearings Testing and Screening Center kan Naga City Hospital. Bukas na. Detalles hali kay Paulo De Los Santos. Minhuli sa maninigong serbisyo na pigtatao sa mga umboy kan Newborn Hearing Testing and Hearing Center kan Naga City Hospital o NCH. Pigtawan in onra kan Department of Health sa Bicol ang nasambit na ospital kan nakalisa ng semana. Sigun kay Dr. Joseph Sanchez, Hospital Chief kan Naga City Hospital, puun pa kan 2019 padagos ang NCH sa pagkonduser nin hearing testing and screening sa mga kakamundag pasanang umboy. Monitored na ang ospital kan ahensya na nagresulta sa pagtao kay ni ninduwang Certificate of Achievement. Susog sa mga sertipiko na pigresibe kan ospital kan Mayo 25, 2022 hali sa DOH. Top performer ang ospital huli sa pasilidad pag-abot sa performance rate na nag-abot sa 100% para sa taon 2021 apwera digdi. Second performer ang hospital pag-abot sa follow-up rate
na nag-abot sa 57% para sa taon 2021. Pigsabi pa ni Sanchez, mayo nin pasyente na subject sa hearing testing asin screening ang nakakaluwas sa nasambit na ospital na dai papigaagi sa ebalwasyon kan mala radio station na pasilidad dugang kan doktor dai nawawa ran nin trained nurses an ospital sa gabos na oras tanganing magmando kan newborn hearing testing and screening center. Gustong sabihon, kaming napapaluwas na bagong aki na pasyente na dai na hearing test. So 100% mayo nakakadulag because ang strategy mo kayan kada shift kang duties kang mga nurses may trained na saro or mas kang duwa because we have already six trained nurses na nag-hearing test. So mayo diyan nakakadulag talaga taigwa kaming trained na adequate numbers. So itong top 2 ito regarding sa award na top 2, ito po 'yung na pasyente na initially na test na siya pero dai nakabalik on time. So bali dai siya nakabalik on the schedule. Pero na-catch mangyari siya. So parang 100% pa din siya. Kailang minomonitor diyan itong first na check up talaga. Itong follow up. So ito ang award na gustong sabihin ko to. Pigtawan doon kan doktor na dugang na oportunidad kan pasilidad sa mga nurses sa ospital para sa pag-adal kan prosedimento asin serbisyo kan pasilidad apwera sa pagtaon nin diagnosis asin early treatment sa mga umboy na mahilingan nin problema sa pagdangog. Piglinaw pa kan doktor na mayo nin babayadan ang mga ina na miyembro kan PhilHealth para sa serbisyo kan pasilidad lalo na kung sa NCH nangaki huli sa reimbursement kan nasambit na ahensya sa ospital. Subsidized kan lokal na gobyerno kan syudad ang lambang pasyente na taga-Naga. Sa ibong kaini bukasan ospital sa mga magurang nagikan sa mga partnered hospital sa luwas kan syudad na nangangaipo kan serbisyo kan pasilidad alagad day na sinda sasakupon pa kan lokal na gobyerno kan syudad sa subsidiya na ibabayad para sa iba pang medical services kan ospital. Pigkakarkulong 152 na mga pasyente ang naserbisyoan sa pasilidad kan 2021 mantang nag-abot naman sa kaparehong numero ang kwentada kan mga pasyente na pigserbisyoan sa pasilidad dahil pa natatapos ang presenteng taon. Actually, this center is not exclusive for Naga City resident. Hindi to exclusive. Pati yung ibang services namin, hindi naman exclusive. Kaya lang, siyempre, pag taga-Naga ka, subsidize yan kang city. Pero pag taga-luwas, daita naman yan, bako man taga-resident Naga ka yan. But we cater the services. Pero yung monetary kasi, sa Inda na, kung saan taga sa Insinda. Kasi hospital does not refuse patient. Oo, bawal yun sa DOH. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mga drainages sa mga flood-prone areas sa Ciudad ng Naga. Pigmamantinir ang kalinigan kan City Engineer's Office. Ang detalles aramo niyato kay Joel Sulina. Minamantinir kan City Engineering Office katuwang ang Senro asin SWMO ang mga bago asin eksistidong drainages kabali na ang mga waterways ngaring malimitaran o totalmenteng dai na bahaon ang mga dating bahaon na mga lugar sa syudad. Sigun kay City Engineer Alexander Canding, puon kang magtukaw si Alcalde Nelson Legacion saro sa mga naging priority projects ang presenteng administrasyon. Iyo na mataunaning aksyon asin solusyon ang haloy ng problema sa pagbaha sa mga low-lying areas o flood-prone areas sa syudad. Arog sa Clupa, Calawag, asin San Felipe, Doña Clara, asin Magtuto Compound sa Barangay Concepcion Pequeña, LBC Compound sa Barangay Sabang, maging sa iba pang lugar na gilibuhan ng drainage system. Kabali na ang pagmantinir, clearing, asin paghali sa mga bara, sa mga waterways, creek, pagdraga sa mga sapa sa good porsyon kang Bicol River katuwang ang DPWH. Uga kaya kita ka itong mga drainage na purutol na seemingly uga kang drainage but may man siyang pinapadumanan ang tubig na duman manggirari siya sa mga private lots. But this time, since 3 years ago upon the assumption of Mayor Nelson Legacion, nag-order siya na all drainage should be rehabilitated, design of new drainages should lead to a
outfall of any water bodies within the area. Kaya po bagangon yan, nahihiling ta na uga na kitang lessen flooding in the area, if not lessen, na wara ta talaga ang pagbaha sa mga iba-ibang lugar. Sigun pa, kay Engineer Canning, igwaning task force na kompwesto ka mga personahes kan Senro, City Engineer Office, asin SWMO, para masiguro na mayong ulang o barang basura sa mga waterways. Apwera kay ni, nakatalaan pang i-implementar kan sa indang opisina ang mga kaparehong proyekto kan lokal na gobyerno nga ring masimbagan asin masolusyonan ang problema sa pagbaha sa iba pang lugar kan syudad. Hulugan po kang tubig da, silted na maray ang Bicol River, kaya pigmakwot po kan sa tuyang City Mayor na pakiulayan giraray ang DPWH na i-dredge itong portion kan Bicol River, Kamaligan area. Kang nagibota po to, nawara po ang pagbaha dyan sa Sabang. And some other areas pa din na Nutaranta na nawara ang pagbaha. Diyan po sa Barangay Calawag, Clupa, nadarata na po ang floodwaters dyan from Barangay Clupa down to San Felipe using the existing San Felipe storm drainage that was constructed long ago by DPWH. Para sa Nagangunya News, Joel Solida. Gobyerno lokal kan Naga padago sa pag-implementar kang Yakap Bayan Program kan DSWD para sa mga recovering persons under use of drugs. Detalles, Paulo de los Santos. Sa ibog kan mga eksistidong programa kan lokal na gobyerno para sa mga nagsurukong nagenyo na person who use drugs o PWODs, pig-implementar ang Yakap Bayan Program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD, tanganing maiduhol naman sa mga PWODs ang reintegration as in livelihood programs kan nasambit na ahensya. Sigun ki Aileen Alim, Project Development Officer 2 kan DSWD sa Bicol, dakulaan papel kan Local Government Unit o LGU sa pag-implementar sa pigibong programa kan DSWD na may katuyuhan, nagibuhon community leaders ang mga drug surrenderies asin matawan sinda nin reintegration measures sa saindang mga pamilya asin komunidad na naapektaran kan pagkalulong ninda dati sa pigpapangalad na bulong apwera sa pag-minimize sa diskriminasyon kontra sa sainda. Pigsabi ni Alim, ang Anti-Drug Abuse Council kan LGU na mismong katuwang kan ahensya sa Yakap Bayan Program, iyo ang core team na pigbilog na may mandatong tabangan ang mga nagsurukong PWODs na maot na magbagong buhay. Dugang pa ni Alim, dagmang na mga ahensya kan gobyerno na may livelihood program pwede na magtabang sa programa, partikular na sa mga kwalipikadong beneficiaries ang mga qualifications. Tapos, sa primary treatment sa community-based drug treatment facility na pigmamando kan LGU as in outpatient program sa mga drug treatment centers na accredited kan Department of Health. Piglinaw ni Alim na pwede nang isairarom sa livelihood program kan DSWD sa lindong kan nasambit na programa ang mga PWODs na nagsasairarom pa sa drug treatment. Lahat po ng agency na nag-o-offer ng livelihood program pwedeng ma-refer ang ating mga kliyente. Like sa amin, sa DSWD, meron kaming sustainable livelihood program. So pwede silang ma-refer as long as ma-qualify sila, no? And pwede din sa TESDA and marami pang agency like si Department of Agriculture, pwede din. No, mga ganun po. Basta marami pong maahensya, pwede din po mga NGOs na nag-o-offer ng mga livelihood program. So pwede natin silang ma-refer. Apwera sa lokal na gobyerno kan syudad din Naga, ang gobyernos lokales kan syudad din Iriga, asin kan mga banwaan kan buhi asin Kalabanga sa Camarines Sur, ang padago sa pag-implementar kan Yakap Bayan Program para sa saindang mga nasasakupan na surrendered PWODs. Bukas ang DSWD sa mga LGU na maot makitabangan sa DSWD sa lindong kan nasambita programa na pigponan kan 2020. Pong sabihin na makipagtulungan po tayong lahat, no, sa pagpuksa sa illegal na droga. Hindi lang naman ito para sa mga PWODs, para din sa atin, no, para din sa atin na
aparte ng komunidad, no, gawin nating ligtas ang ating komunidad para sa kinabukasan din ng ating mga susunod na henerasyon. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Pagtarabangan kan Public Safety Office, asin kan manlailain pang mga ahensya, asin pribadong organisasyon, padagos para sa pagmantinir kan pasi orden. Detalles Joel Sulina. Sa obetong mas maging episyente asin aktibong public safety office, urog na sa pagpapautob kan mga existidong ordinansa asin ang pagmantinir kan pasi orden sa syudad, mas pakukusugong pa kang opisina ang pagipagtabangan sa mga NGO, government offices, force multipliers o mga volunteer groups. Ini ang kinumpirma ni PSO Executive Director Rene Gumba. Nabubuhay yung liwata kan sa indang opisina ang pagipagtabangan sa mga barangay tanod na dakula ang anbag pag-abot sa pagmanehar sa trapiko, dangan sa Naga City Police Office, Radio Communication Volunteer Groups, force multipliers asin iba pa na bukas sa pagtabang asin pag-asiste ngaring mamantinir ang pasi orden sa syudad maging sa panahon ning kalamidad asina ngunya na pinaglalauman ang dakulang tripo ng tao sa padangadang nakapistahan sa bulan ng Setyembre na magiging sibot ang syudad huli sa wala toong mga aktibidad. Sa mga partnerships, itong pakikipagtuwang kang Naga City Public Safety Office sa iba-ibang mga ahensya, organisasyon. Igo akong gustong duwang i-mensionar, inot itong mga barangay tanod, sa mga pag-iribang bantay barangay, so PBB as an organization. Nag-ulay kami kang Lingkod Barangay Office, bubuhayon tapo giraray so pagtuwang kang sa tuyang mga kairiba sa barangay tanod na pagtabang sa traffic management. Intensyon tapo hindi sa mga partnerships na ini. Gusto tang makakuaning katuwang sa tulong aspeto. Inot sa traffic management, ikadua sa peace and order concerns, asin ikatulo po sa disaster response. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Pagtanom ning puuning kahoy pinanginutan kan Dangerous Drugs Board kan Syudad ning Naga. Mga recovering persons who use drugs. Nagin katuwang. Detalles Paulo De Los Santos. Bilang intervention sa mga recovering persons who use drugs o PWODs, pigmarhay kan Naga City Dangerous Drugs Board o NCDDB na magkondusir nin tree planting activity na pigpartisiparan kan mga PWODs na nagsasayrarom sa intensive outpatient program sa Camarines Sur Treatment and Rehabilitation Center sa Rong Rehab Center na accredited kan Department of Health. Sigun, Kibabi San Buenaventura, NCDDB Early Intervention and Rehabilitation Program staff, parte kan anom na bulanon na intervention sa 21 PWODs ang nasambitan ng aktibidad, kaiba ang Naga City Police Office, dugang ni Mambabi, obheto kan aktibidad na iparealisar sa mga PWODs na parte sindakan komunidad sa paagi kan pangangataman sa kapalibutan, pigkakarkulong sanggatos na 3 saplings, ang pigtanom kan aktibidad kan ika-3 nin Hunyo sa Barangay San Felipe, Ciudad din Naga na may manlain-lain na klase, kabali na an akasya asin iba pang indigenous trees. Ini pong grupong ini na sinasa IOP or Intensive Outpatient Program under CSTRC DOH. Bali, igwa po sindang 6 months intervention. Bali, ini pong activity ngunyan, bali part lang po siya kang intervention na ginigibo sa indang ngunyan. Bali, patapos na pa sa indang intervention. Nakatalaan ang 21 partisipantes na maggraduar sa indang rehabilitation sa Hunyo 24, aldaw nin Biyernes. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Yan mga tugang ang mga baretang nagkatiripon kasatuloy mga pag-iriba sa Nagangunyan News. Sa ngaran po kasakuyang kaibahan, Roy San Ramon, salamat po sa inyo pong pag-antabay sa tutuyang programa ang Nagangunyan News. Sa mga nag-antabay sa tuya asin naging kaibahan dyan sa 100.5 Bicol Idol FM asin 89.5 radyo natin asin live na nagdadala sa tuya sa Nagangunyan News FB page asin Naga City Government FB page.
Mag-iribanan po kita aban-aban sa programang Satong Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Buon kang nakaigdi ako, talagang mayo pa igdi yun yung tinampo. Agihan lang talaga ng motor, araw kaya, taho, hanggang makaabot kami duman. Kadtok, masakit talaga sa mga aki. Gahatod mi, tapos pag mauran, masakiton. Ito na aramin mi nga ni, na papatinampo mi. Siyempre nagkaurog makan. Dahil na kami malalabuyan pag mapa-eskwelahan kami, pag makatod ng mga aki. Talagang dako lang tabang. Dahil may una-una magkakaigo-igdi yun yung kuya, matitinampo na iniyo. Tapos itong nakain, siyempre na, salamat, matitinampo na, dahil na kayo magkaralabuyan. Maugma talaga, dahil na masasakitan. Salamat na maray, Mayor, sa pagtabang sa muya, igdiyo na magkaigo ng tinampo igdiyo. Siyempre, sa kada pamilya kang mga naka-arrestar igdiyo, nakulang pa sa salamat ang kaigwa na kami ng tinampo. Bako na dipisil na kung araw kayo igwa ka sa mga emergency. Madali na, lalo na kung igwa ng service. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Mga tugang, uwi na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, Diyos maray na Sabado ng pagkaaga. Asin welcome po sa programang Satong Aramon. Petsa 4 kan Hunyo 2022. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Kita mga tugang nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM, siring man sa 89.5 radyo natin, asin na dadalan sa Naga City Government FB page, asin ang Nagunyan News FB page. Mga tugang, kanso sarong aldaw, na-receive po kan Syudad ding Naga. Ang sarong pagbisto, hali po sa Global Startup Ecosystem Index, kang Startup Blink. Ini mga tugang, saro ini yung pagrank kan mga syudad sa interong kinaaban. Tangarig pong hilingon kung kumusta po ang kamugtakan sa promosyon kang startup ecosystem or pagbilog ni mga startups. Ang startups kunyan mga tugang iyo ang kumbaga nauuso. Mga digital startups, nauuso na klase ning nenegosyo, kung saan po may mga grupo na nag-iisip ng mga programa sa gamit po ang information technology. Dahil ko po aram kung nadala nindo ito bagang naging hit sa Netflix na startup na Korean drama. Pareho po ini sa konteksto kan syudad kung saan po ngunyan although baguhan ang syudad ding Naga duman sa inaapod na startup ecosystem, pero kita po marikaso na maray sa tuyan naging hiro mala nga ni ta sa interong Pilipinas pang-apat na ang Naga. Totoo baguhan kita pero dahil sa
sa tuya bagang persistence, ini po si mga bagong kaisipan kan sa tuyang Investment Trade and Promotions Office, asin pa sa pag-anduyog mga sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson Ligacion. Nakaagwanta tulos ang Naga sa pang-apat sa interong Pilipinas, ika-20 sa interong Southeast Asia, asin sa interong kinaaban, kita nasa 952nd place na. So, kabali kita sa top 1,000 cities pag-abot sa startups. Ano pong gusto sabihin ka ni mga tugang? Ano ang magiging karahayan ka ni sa Naga? Gusto pong sabihin po kay ni sa tuya pong syudad, yao na sa radar. Mga may plano na magtugdok or magbilog man ng mga startups, siring man sa indang mga investors. Ibubugtak naman ang Naga bilang sabi nga ni kayang kuanan, ka mga pwede nindang paghugutan or pagkuanan or pwedeng pag-investan na mga bagong startups. So maray ini mga tugang para sa tuya dahil ang market ka ini pong startups ecosystem bako lang po sa lokal, bako lang sa Naga. Basically po pangkinaaban ang market na piglalaugan ka ini. So maray po ini sa tuya and hopefully po magpadagos-dagos iniyo. Kansuod man ang mga tugang, pinagibo na si final meeting, mga manlailai na opisina, tigi sa City Hall, kung sain ang mga okasyon po sa charter pinag-finalize na. Ang sa tuya pong ika-74th charter anniversary sa Naga, of course, isisilibrar ta mga tugang sa June 18, kung sain ini sarong official public holiday sa laog kang syudad ding Naga, kaya maya po kitang trabaho sa June 18. Alagad aramtaman na iniman po ang pagsikad kasi tuyang pagbilang kan sa tuyang Diamond Jubilee celebration for next year. Ang Naga po will be celebrating its Diamond Charter anniversary, 75 years. Pero for this year, sa tuwing mga aktibidad, of course sa June 12 mga tugang, igibuhon ta ang taunan na pag-itaas kang bandera, asin pagkondusir ng paggirumdum, katakod kang 124th araw ng kalayaan. And kasabay man kani mga tugang, aram taman magasi mga pagsibot, si mga pagsakripisyo, kasi tuya po mga Barangay Health Emergency Response Task Forces sa mga manlain-lain na barangay, sinda po uunrahon bibistuon kang syudad sa aldaw na iyan. Bilang pag-onra sa heroismong pinahiling ninda kan panahon kang pandemya. Magkakaigwaman mga tugang ning off-site vaccination sa Plaza Rizal, asin magkakaigwa ning health caravan ang VMC, kung saan po manlain-lain na mga libreng serbisyo ang idadara po sa publiko. Kaya po, mag-abang po kamo, ipopost po ini sa tuyang Naga City Government FB page, asin sa mga official FB pages kang syudad, siring man po sa official FB page ni Mayor Son, kung ano po si mga programa na mga mariresibita o pwede tang i-avail on June 12. And sa parehong aldawan po sa Hunyo 12, gigibuhon naman po ang pagbukas kan Evangelista Food Cart Association Hawkers Area. Babaguhan na po si mga tindahan dyan, papakarayon. In fact po, pigready na ang mga bagong stalls. Kaya mahiling ta po yan, i-ribbon cutting yan kan sa tuya pong mga opisyales lokal on June 12. Pagkatapos lang po kayo itong sa tuyang awarding dyan sa Be Hurt. Pag June 13 po, pipirmahan kan sa tuyang alkalde ang mga pig-renew na mga commitment ka mga manlaylay na opisina. Ito mga citizens charter kan mga opisina, may renewal of commitment po kaya ng mga departments na kung saan ang mga department, mga pamayukan departamento papirmahan, ipipresentar sa tuyang alkalde ang mga bago nindang commitments for the next 3 years. Paano nila i-deliver ang mga serbisyo, ang mga frontline services kasi ng mga opisina sa mas marikas, asin mas convenienting paagi.
On June 15 po, i-relaunch man kasi tuyang Alkalde and People's Day. Si taunan po, si Manal po baga ini na kung saan nagbabarangay sa tuyang Alkalde kay banan ang mga pamayukan, mga frontline offices. Nagbababa sa People's Hall ang sa tuyang Alkalde para itao direkta sa tao ang serbisyo kay banan ang mga frontline offices. I-relaunch po ini, napundo lang po ini because of the pandemic, pero dahil po sa nagmaray tang sitwasyon sa COVID, gigibuon ta po ini giraray sa starting June 15. And magkakaigwa po ning Charter Anniversary Trade Fair sa Saropong Mall, sa Robinsons Mall. Ang sa Tupong Metro Peso sisibot na kaini. As in magkakaigwa po ning Job Fair on June 17 sa Robinsons Place, Naga. By the way pala mga tugang, sa June 16 may mass wedding. Abangan man po nindo ini, ipapost mi man ang mga requirements kang gusto pong makisabay na sa mass wedding, libreng pagpakasal, asin po ang pagsibot kay ini kang syudad. Of course, papanginutan po ini kang City Civil Registry Office. Sa June 17 mga tugang, Friday, bispiras ka sa tuyang Charter Anniversary, i-unveil man kan sa tuya pong City Environment and Natural Resources Office an ika-74th na Forest and Our Mid Site arog na po kayong kadakol ang naipreparar ang pigtatarumana in urban areas papatalubo ang mga puuning kahoy sa mga urban areas. Parte po kayo yung Forest and Our Meads program kan gobyerno lokal kan Naga. And sa petsa 17 man mga tugang, pag alas 4 ng pagkahapon, dyan po sa Plaza Rizal, gigibuhon taman po ang pagbisto kan mga nagtarabang po sa tuya sa pagbabakuna against COVID-19. So sa mga volunteers niya to, si mga yaon sa Jesse M. Robredo Coliseum vaccination teams, i-recognize po yan on June 17. On June 18, iyo po iniyan sa tuya ng 74th Charter Day. Magkakaigwa po kita ng misa at 7 o'clock in the morning. And pag alas 6 po ng pagkahapon, gigibuon po mga tugang ang pagsumpa na. Sa tuya pong mga bagong ilihidong opisyales kan Syudad Dignaga. Gigibuhon po ini sa Plaza Quezon, kung saan po ang magiging administrating officer. Mayo pong iba kundi ang sa tuya pong outgoing Vice President of the Republic of the Philippines, si Ma'am Lenny. Siya po ang mapasumpa sa plaza sa tuya pong mga newly elected officials. Pagkatapos po kang oath-taking, dyan man po i-unveil kang syudad, asin po punan ang pagbilang para sa Diamond Jubilee celebration. So ito pong logo for the 75th Diamond Jubilee will be unveiled during the occasion po kan pagpasumpa sa mga opisyalis lokal kang Naga. And pagkatapos po kayan, magkakaigwa kita ng charter concert kung saan po may mga local bands kitang pinag-imbitaran para tawanan kita ng entertainment. And kinaagahan po, ino si last activity niya to at 7 o'clock in the morning, mabalik po kita ginaray sa Plaza Rizal para po i-commemorar man ang 161st birth anniversary ni Dr. Jose Rizal. Sa Naga po kaya baga, bako lang si sa iyang death anniversary ang gigirumdum, kundi pati din ang birth anniversary, ang sa iyang birth anniversary tuyong Hunyo 19. So iyan mga tugang, ang mga updates niya to. Katakod kang charter anniversary asin kang bagong pagbisto na nakua kan Syudad Dignaga. Mga tugang at yan, sa satuya pong pagbuelta, pakalihis lang po kang magkapira po niya itong pagirumdum, makakaibahan ta po ang duwa sa satuya mga bagong ilihidong opisyales kan Naga. Of course, ang matibay na psychologist, and most probably, yun na din ang mamamayo kan Committee on Women, kan Sangguniang Panglungsod, kan sa tuya pong syudad, sa tuya pong
Councilor-elect, Councilor Gail Abunal Gomez. Asin po at siyan, makaibahan taman, an matibay na dating regional director. Bago man ilihidong opisyal kan Naga, Councilor-elect General Omar Buenafe. Iyan mga tugang aaramon ta ano ang sa indang mga planong giribuhon ngunya na sinda na ilihir na, ano ang sa indang mga legislative agenda, ano ang sa indang ini-envision na magiging kontribusyon ninda sa mga pulisiya kang syudad. Iyan mga tugang sa tuyang aaramon sa pagbuelta sa tuyang programa. Kay Mayor Legasyon, asin ang saiyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang saiyap pong naisipan ligdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong iniyong magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawin. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni yung naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdara ko, hanggang tinampo ang tubig. Ang tubig digdi sa muya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibumang kan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ng solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ng halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si na inot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyo na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwa na ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Legasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Sa tuwing aramon. Mga tugang, giraray, welcome po sa tuyong programa sa itong aramon. Buelta po kita. Ang sa tuyong pumakaibahan ngunyan, midbid na ng gabus. Sa tuyong pong counselor-elect. Matibay niya itong psychologist, digi sa Naga. Clinical psychologist for the matter. Ano? Kaya bako lang, sabi nga ni kayan, kumbaga malalauman ta ang dekalibreng serbisyo because pinagpagalan ang sa iyang kumbaga sabi nga kay pinagpagalan, pinag-adalan talaga, aram ta na kaipuhan ta ng maray sa Naga ini, sarong sabi kayo, mataw sa tuninggiya, especially on mental health. Mga tugang, Dr. Gail Abunal Gomez. Doc, good morning. Good morning po, Sir Allen. Opo. Salamat po sa invitasyon. Doc, thank you very much for, again, pagtugot na ikaw po maging kaibahan niya mo digi sa programa. Aram mo, Doc, kang inot, prior the election, kang nagtukaw, kang nagkaibahan may kadigdan, pinag-ulayan ta, more on bantay pamilya, more on children, pero ngunyan, sabi nga ni Kenzie sa tuya pong mga constituente, ano, ngaya gana na nga si Doc Gail, dahil nga dyan, gusto niyo po ngayong maaraman ano ang plano niya para sa muya, sa pangkaintiruhan, and paano kay ini mai-ensure ang karahayan mi as individuals, as Nagueños. So iyan po, Ma'am Gail, ang pag-uulay-ulayan ta po ngunyan. And most probably po, iyon na ni siguro legislative agenda ni Dr. Gail Abunal Gomez. Ngunya na kamo, actually matake na kamo ning oath sa June 18 and tuma posisyon na
on July 1. Doc Gail, ano po ang sabi nga ni Kayan, by kumbaga, day 1 of your day 1 of your service, official start of your service to the people of Naga, ano po ang kumbaga mas kumbaga ifo-focus niya ni Doc Gail Abunal Gomez in terms of policy sa sangguniang panglungsod of Naga? Sir Allen, ang syudad kaya mahiwas na po na maray ang programa para sa mga kaakian, para sa mga kababaihan. Di po talaga yan napabayaan, masasabi ko iyan. Kaya alangon yan po sa kuyang pagtukaw dahil po kita psychologist, tatawanan ta po ng special flavor ining mga policies, programs, and services. Ilalaog ta po ang urulay sa mental health. So pupunan ta po iyan sa pagkondusir po ning mahiwas man na needs assessment sa satuya pong mga constituentes. Iyan pa sana pong prosesong iyan, dakulaon na pong maray, halawig na pong maray, dakol na tao ang kaipuhan, si kooperasyon po ka mga barangay, ta ibababa ta po iyan sa barangay. Ngarig po maaraman ta kung ano talaga ang kaipuhan. Ta kung hali man lang po iyan sa samuya o kaya sa sakuya, baka di ko man po makapture kung ano talaga ang kaipuhan kang sa tuyang constituentes. Dawa po nga ni haloy na akong nagtukaw bilang psychologist kang Naga City Bantay Familia. Mas maray mangiraray po na madangog ta direkta hali sa tao. So magkakaigwa po ni needs assessment in terms of assessment po mo na in terms of ano ang general well-being kang constituentes ta. As in, ano ang usually concerns, sources of stress ninda, na iyo po ang pwedeng makakompromise sa mental health ninda. As in, sa bilog na syudad, ini po talaga ang kulang na maray, Sir Allen. Anong statistics ta in Correct. terms of people affected with mental health issues. As in, dahil po dyan, pag nakuata po yung mga datos na iyan, di maaaraman ta po kung ano ang mga steps na kaipuhan para po makabilog ning polisiya, tangarig po, maibaba man yan bilang programa as in serbisyo. Siguro, in Doc Gail, ang iba kaya nagsasabi sinda, mental health, ano nga ito ngayon para sa ko? What is it for me? Matatabangan niya ba ako ngayang mabuhay ang pamilya ko? Will it be contributory to my growth? Ang iba, aram ko kaya ang physical health. Magiging agile nga ako pa nag-exercise ako. Magiging nga akong kumbaga healthy, in the sense na mas resilient ako sa mga helang. But ang mental health, iyan Doc, paano, kumbaga sabi nga ni Kayan, ano ang most probably madadanyaran kung napabayaan? Pareho ba siya kang importansya din kang physical health? Kasi si mga, lalo po naman sa mga ordinaryo tang mga kaeribanan sa komunidad, ang pirming iniisip si baskog kang hawak, sinda kaya ang pirming iniisip pag nakadawog ning mental, ang pirming konotasyon mental hospital, kapay, pero igo pa po bang ibang kumbaga hinihiling sa aspeto kang mental health na dahil man necessarily kapay ka. Igo po bang arog ka ini? Oo. Yan po nga ni, medyo limited na maray ang pagkaintindi kang mga tao on mental health. Pirmi lang po siyang na-associate duman sa mga psychological problems or disorders. Yan, sa mga hilang, nagagamit po ang mga terminolohiyang kapay, may raot sa payo. Pero actually, ang dapat po, ang hiling ta, ang lens na ginagamit pag nagsabing mental health is general well-being. Di po siya pwedeng isuway duman sa ibang aspeto kang tao. So, si physical health niya, kabali pa po nga ni, may spiritual health kita. So, nagtuturugma po siya. So, kung ililaymanize ta po, tangarig mas maintindihan kang mga tao,
Pag kita po nagkakasipon, simpleng sipon, malain yan sa pagmati. May kulog pa yun na kaibanan, matamlay ka, mati itayan, kasi aram tayan. Kinamulatan ta po yan, mula pagkaaki ta, pag may sipon ka, bubulungon ka tulos. Pero di ita kinamulatan na kapag halimbawa may mga problema o mga angat na inaagihan, dawa simpleng kinakahaditan ngaya baka maanggutan ako ni mama. So pag-isip na lang na pag inanggutan ako, anong sasabihon sa kuya, nagdadagdag po yan, duman sa mga negative thoughts kang tao. Pag nagkaigwa na kita ng negative thoughts, nata-translate into emotions, nagiging anxious si tao. Ang data po araw nakakaapektong maray sa paghiro. As in sa lawas na din. Taigwa po kitang inaapod na may mga tao, pag grabe ang stress, ang anxiety, nagsusomatize sinda. Dakol na po ngunyan actually ang pag-aadal na nagsasabi na itong mga physical illnesses dakol lang contributing factor ang stress. And may iwasan ko na sa physical illnesses kung na-address si stress. So iyan po, itong dai nahihiling kang kadaklan na kapag pano ang isip ning mga concerns, so araw ka iyan dakul bayadan, di itaaram kung sa inko ko anon, si mga aki sabay-sabay mga tuition, tiga-address ta ang problema. Pero so epekto po sa imo na naghahadit ka, dai ka napapaturog dahil dyan, iyan ang dai nahihiling na dahil kulang sa turog, grabe ang paghadit mo, naapektuhan sa relationships ta sa mga aki, sa pamilya. Pagluwas mo ning harong, magibo ka kang trabaho mo, dahil ka makafocus, dahil ka makakonsentrate, dahil ka magiging productive. So itong pinaka-general idea po kang mental health, dahil talaga na ibababa, dahil natatranslate po into daily application, duman po sa routine, sa narrative, sa script kang sarong tao sa arualdaw. So iyo po yan ang gusto tang po sa ngunyan, na maliwanagan sinda, iyan, takaipuhan ko iyan, kasi parte na palan kang pagbuhay niya, parte palan kang hiro niya sa oras-oras sa arualdaw, alaga di po siya aware, na parte iyan kang pagiging tao niya. Dok, ngunyan usong-uso, mapaaki, even seniors, ngunyan sige nang gamit social media, nakaka-apekto ba ini sa mental health ngunyan? Or ikaw na bang nahiling na pag-adult, most probably pa sa ibang lugar, gaano na ba ka-pervasive ang contribution kang social media to kumbaga to the mental health, kumbaga si stress na natatao niya sa sarong tao? Siguro, Sir Allen, maray man ma-emphasize na nakaka-contribute man siya ng maray sa tao. Like for example, mag-scroll ka sa Facebook and then may mahiling kang mga positive news, maray na bareta, sabi nga ni kaiyan, nakaka-influence man sa mood kang tao. Pero ngunyan po kaya kadakol na mga nahihiling kitang negatibo, kadakol kitang mga nahihiling na lalo na kang eleksyon. Correct po. Fake news, kaiyan. So na day po na hihiling na nagiging detrimental, magkakakausa ning malain sa pwedeng sa values ka mga kaakian, sa gawi po ka mga tao in general. Igwa po mga pag-aadal na nakakakos ng depression, lalo na kung halimbawa ang tao ngaya very particular siya sa kung ano nahihiling niya sa iba, and then i-compare niya ang sadiri niya duman sa, like for example, may mga teenagers po kita nakakaulay dati, pag hinapot mo anong nakakapagpaugma sa imo sa Facebook, kapag pigla-like ang mga posts ninda, pagkadakol nagla-likes, so ibig sabihin pag nag-post siya and the ipig-like, pwedeng maging source of sadness niya. Mag-gloom about it siya. Tada ipig-like, Among man po, mid-adults man,
lalo na itong mga nako-compare na sa diri in terms of accomplishments na kinukumpara sa mga kaedaran ninda. Maray pa man si amiga ko nakaka-travel. Arog ka iniyo ang naabot sa buhay, ako dai. So all these po nahihiling ninda iyan sa social media. So iyan po daapalan data aram na aapektuhan kita, no, emotionally. And for some people na medyo maluya po ang resistance dyan, ingayo po hardy, pwede sindang mag-succumb into extreme sadness, and dakol po ang nagiging depressed, no, over it. May mga studies po na na nahiling na iyan. Doc, sa social media, nakakadanya si trabaho, si stress sa trabaho, nakakadanya sa mental health pero ngunyan ba, Doc, kumusta po ang kumbaga state of ito, kumbaga sa to kay baga pag may kulog kang hawak, igwa kang hospital, no? Igwa kang nguya nga ni pag may lapo ka, mawag ka sa magaro, may parahilot. Pero sa nagsasapo ning mental health problem, kumusta po itong, kumbaga sabi nga again, mga support units or ining mga centers na pwedeng magdulok ang sarong tao? Sa Naga po ba, bastante kita kayan sa ngunyan? Sir Allen, tawan ta mo na po ning figures, no, para mailaog ta sa konteksto. Sa ngunyan po, in every there is one psychologist in every 90,000 Filipinos. Only one psychologist in every 90,000 Filipinos. And one psychiatrist. Normally baga, Dok, kayo po mong kaulayon. Correct. Kung kayo po haning psychological intervention, you need to talk. Hindi ko sabihin, ang sarong psychologist need to talk to 90,000 people. Iyo po. One psychiatrist to every 175,000. That's the current number. Iyo Yan ang current ratio tangon yan. Iyo po. So aram tanan na dyan pa sana may problema. Ano po? So locally naman po sa Naga, igwasa na po kitang garo lampas 5 man po kami digdi na psychologist. Although most are in the academe, no, garo there's just a couple of us po na doing siguro tulo po kami, 4 na nag-doing clinical practice talaga. May mga psychiatrist man po kita, pero sa estado po ngunyan kang well-being kang nagenyos, kulang po yan na maray. May mga centers po na available yaon man, pero talagang kulang na kulang. Kung okay lang po, Sir Allen, sabihon ko ang ngunyan po sa Ateneo, may center kami sa Ateneo. More than 50 po ang naka-waitlist na mga kliyente. So ibig sabihin kulang, no? Kulang na maray ang practitioner. Sabi po nga ni, relatively new kaya na pig-professionalize ang practice kang psychology. So, dikit pa man lang talaga ang magiging licensed. Kaya pigtatap-tapo dyan si mga interns, no? May mga students po kita sa graduate school na may kakayahan na namang address ng mga kliyente as long as supervised sindaning mga licensed psychologist, iyo po nakaka-attend to clients sinda. Pero kung haputon po talaga, kulang na kulang pa. In terms of facilities man po, no, may ibang lugar po kaya na may one-stop shop sinda sa hospitals and clinics. Yaon na dyan, may mga psychologists sinda, may mga therapists sinda, counselors, assessors, yaraon na po dyan. Digdi po sa Naga, mayo pa kitang mga arog kaiyan. So, iyo po yan, ano, ang Garo, Doc, grabe ang sisibutan mo pala. Nakulbong libuhon. Garo, grabe ang itatanong for your stint as a city councilor, especially on mental health. Tangon yan sa iling ngunyan, Doc, ako ma-assume lang ako, dahil ko man nahihiling talaga si actual, no. Pero kanto kaya baga sa mga eskwelahan may guidance counselor. Dahil ko aram mo niyan kung mga eskwelahan sa Naga, especially public schools, kung may mga arog pa kaya na support system sa loob ng mga eskwelahan. And if the guidance counselors are really, kumbaga, at least degree holder of itong psychology degree. Pero Doc, maiba lang ako. Ang sarok kay kunyan sa grabe talagang tinatamaan kaning baga mental stress. To put it.
ngunyan ang nahihiling ka mga empleyado, no, employees. Dahil nakita magayo, City Hall na lang, no? Si demand kang trabaho, si demand kang trabaho, si demand kang general public. Then si demand kang mga higher ups, no? To deliver. Kita ba, Doc, during your itong mga urulay-ulay kan mga upcoming kan mga maralaog ngunyan na mga bagong city officials, igwa ba ning garo na pag-ulayan na garo high time na ngayon na garo ang syudad or ang City Hall magkaigwa ning garo division sa City Health Office probably na may mental health unit, or sa City Hospital with that kind of unit, or sa HRMO with a division separate division siguro, or a separate division at the HRMO na ang ititreat niya lang ining mga arog ka ining mga pag-assess and pag-intervene lalo na duman sa mga empleyado. Dapat po, no, required na po ngunyan na may mental health program sa sarong workplace. Sa pagkakarumdum ko lang, Sir Allen, may saro sa mga meetings. Nabanggit mi man po yan, no, na-float ko din siya kay Mayor na kumbaga magpuon po kita sa laog, no? Puon kita sa City Hall kasi from the City Hall, from the employees nagka-cascade ang programa para sa syudad. Garo unfair man na pigbibilog ta si programa para sa syudad alagad sa mga tao na iyo talaga ang magiging katuwang ta para ma-implementar iyan, para maidaloy po iyan, mag-cascade iyan sa tuyang mga constituente. Sinda man lugod si day naaataman. So it's just proper, no, appropriate, fitting na magpuon po. So saro po sa mga sa tuya pong ipopropose iyan na aram ko po may wellness program ang City Hall, pero actually ma'am, maski ang wellness program tangon niya naka-focus sa physical health, no? Masumba sa baba, mapa-exercise sa actually po, pero itong ito bagang guidance on how really to handle stress, no? Simple stress sa pamilya. Siyempre, bako man lang stress yan sa opisina. Si problema sa harong nadadara sa opisina, bit-bit. May sarong ako tandaan na dahil ko aram niya kung how will I react. Bigla na lang sa sarong empleyado, kinakaulay ni, bigla na lang naghurus. Naghihibi na. Ito palan, may problema na sa opisina, nadugangan pa kang problema sa harong. Katapos siyang aldaw, tulong aldaw na maying nahaman si empleyado. So, nadadanyaran talaga su deliverables. Garo kayo po na talaga, Doc Gail, na igwa kita sa City Hall, as well as to probably other agencies. No? Di kita po nahihiling talaga si importansya, mga tugang, nahihiling ta itong importansya kang nahihiling ta si epekto talaga kang mental stress. Dakul da actually nahahaman. Garo dakulong kitang mga lost opportunities dahil si tao kumbaga feeling niya baga helpless, no? Dahil na makahiro, dahil na may problema sa harong. Pero yan pala, Doc Gail, mga arog kayan, although syempre sa kuya nindo yan, sa clinical assessment nindo yan, pero normally how do clinical psychologists or psychologists handle ining mga arog kining may mga nagko-consult sa indo for intervention? I do not know kung treatment ba ang term din na ginagamit for this kind of cases. So how do you po handle in mga arog kayo? Kung mga paano ang handling. Kung aram ta ang doktor, pag may hilang, pwedeng tudukan, pwedeng baakon, pwedeng kung may aram ta na si intervention pero ining sa mental health, dahil alam mo yung baakon ta ang payo. No? So, paano po nito yung pag-handle? Oo, may assessment po, may psychological assessment na ginigibo. Pag sinabi mo pong assessment, it's composed of doing clinical interviews, observations, interviews with key informants. So, sisay ang mga kaibanan sa harong, sisay ang usually kaibanan niya. Tapos, to be more, scientific
in approach, may psychological tests po sila pig-take. And then, gabus po yan pig-put together, no? Pig-validate duman sa mga observations and interviews. Tapos, ma-create po kita ning may inaapot kami psychological report at the end of the process. And iyo po yan, kumbaga si picture kang si tao. So, duman mo maiintindihan sa dynamics niya, dumanta po mahihiling socio-emotional status kang tao, paano siya magmati, paano siya mag-isip, no? Maiintindihan ta kung paano siya mag-cope. So kung mahiling ta na ay maluya man kaya pala ng coping. Kaya pala dawa man grabe ang support kang tao, pero siya mismo internally si resources niya maluya pala. So from there po, iyan ang magiging guide ta sa pagtao kang intervention. So ano sa sinabi sa test results niya, ano ang kaipuhan niyang intervention this time. So it appears sa Kuya Tabi, Doc, hindi pa lang talaga very important na, well, even for office managers. Dapat pala naiintindihan talaga ini kasi, well, kita kaya magaligdi, ligin na lang sa City Hall. Si treatment mo sa gabos na empleyado, the same yan. Correct. No? Actually, the same. Kung naanggutan mo si Saro, maanggutan mo si Saro. Pero, from your explanation, garo dapat pala, kung may assessment na arod kayan, then dapat maaraman siya kan mga leaders din, kan mga leaders, kan mga opisina para properly handled. And ara mo kung paano ka ma-intervene duman sa tao. So may employment testing po baga kitang inaapod. Yes po, and pwede siyang i-integrate po duman sa psychological assessment. So upon hiring, actually pwede siya maging basis for hiring. No, may hiling mo na diyan si personality niya, paano mag-handle ng stress, kumusta ang productivity niya, etc. So mag-guide po na maray, no? So hiring officer or kung si isay man na kaulay niya. And then eventually pag na-hire siya, may kapot kang Minsan, masabi kita, kaya pala hindi kami nagkahakuan ng Correct. ugali. Correct. Iba talaga na yan. Correct. Oo. And ini pala ang dapat nagibuhon para mas, kumbaga, mapasunod mo siya na maggibo. May araw ba kayo Doc, na kuya? Iyo po. Kasi kanya-kanyang manifestation kang productivity. As in, ang day po na iintindihan din kang kadaklan, lalo na pag nag-handle kang araw kaning cases sa workplace, pag may inaagihan na issues ang sarong tao, apektado sa productivity niya. And dahil nahihiling niya na dikito nang nagibo ko, umayo na naman, none at all, pwedeng mag-cause yan ng lowered self-esteem. So, ma-question na siya kung sa diri, magiging depressed siya. Pag naging depressed po, ayan, again, si motivation, mayo na naman, maapektuhan na naman si productivity niya. So, may cycle siya. Kaya, importante hon po na maray na may grasp ang employers, no? Ang managers, supervisors, kang nature kan sa indang mga empleyado. So, dakulon talaga pong sisibutan on mental health, Doc. Doc, we have limited time na lang natatalda. Ihapot ko lang ini, Doc, bago itong sa iyo pong kuyan. Ano po na ang pinagkaiba kan psychologist sa psychiatrist? So, ihapot ko na po, maski ako dahil ko po aram ang simbag. Tama-tama yan si Doc Gail di sa tuya para simbagon iyan. Doc, ano man ang God? Nakakadawag kita psychiatrist, psychologist, pero pinag-uulayan parehas mental health or utak. Pero ano talaga ang difference kang duwa? Ang psychiatrist po, medical doctor sinda. Okay. Physician sinda. Iyo man po, pareho man kang psychologist, no? Ang psychologist po, nagkakandak ng assessment, ng therapy, pero di po kami nagdi-dispense ng bulong. No? In other countries po, ang mga psychologists, psychotherapist, may prescription privilege sinda. Pwedeng mag-dispense bulong. Digdi po sa Pilipinas, mayo ka iyan. Oo. Pero in the same manner, pwede kaming mag-conduct man ng assessment. Mas lang po, dahil ang sa tuyang mga psychiatrist, naka-focus talaga po sinda duman sa treatment, no? Medical intervention. Sa ngunyan po sa practice, mas pigpapasa sa mga psychologists. So, in-depth assessment, tapos so therapy, no? Pero even then, ang diagnosis, ako po personally, pag nagkandak ako ng diagnosis, inanahiling ko na may,
sa hiling ko may mental health issue na siya, pinapaduman ko, nire-refer ko magirare psychiatrist na So, Doc, siya manggirare ang final kumbaga diagnosis. sa ko yan, for easy determination, kumbaga kung, ano yan, medyo padumang ka sa, ano bang po yan, psychosis, ano yan? Iya po. Sorry po for the term po, ano itong paraot na ang, Iya po. ang payo mo, psychiatrist yan. Oo, kasi kay puhan na po magtumarning So, bulong. kumbaga, hindi po kayo naghapot, nagkataon amigo, kumbaga, parang ngayon padiaran ko kung saan ako madulok. Baka ngayon magdulok ngayon ako sa psychiatrist. So, basically, kung ang kaipuan man lang mga, kumbaga, maaraman mo kung ano mga pwede mong gibuhon, psychologist yan. Opo, mapa-assess ka. Maintindi mo, gusto maintindihan ano tarog ka na nangyayari sa imo. Ayun, psychologist po. Pa-counseling ka, okay, psychologist yun. Pero kung igwa na po mga symptoms, no, manifestations leading to clinical depression, clinical diagnosis, diretso po kami kayan, ma-refer na tulos kami psychiatrist. Yun. So, at least aram ta na po ngunyan kung isa ang dudulukon ta pag may namamati ka ng kakaiba, ano, or ang mga kairibanan ta sa harong igwanang may nagmamanifest na ning kakaiba sa hiro. So aram ta na kung sain madulok, kung sa psychologist or sa psychiatrist. So yan, Doc Gail, baka igwa ka po mga gustong ipagirumdum pa, ipa-easy o i-share sa tuya po mga paradalan, as in mga parahinan nyo? Siguro Sir Allen, di natatapos talaga ang sakuyang pagpapasalamat sa tuyang mga nagenyos, no, sa suporta po na pigtaoninda. Asahan po nindo ang sakuyang mas mahiwas po na pagsirbi. Sabi ko nga ni, haloy kitang nangataman sa mga kaakian asin pamilyang nagenyo, kang kita po psychologist, kang Naga City Bantay Familia. Pero sa ngunyan po, mas dakol pang lakdang ang pwedeng maginibo. Pero data po yan kayang solo, kaya nagahagad man po ako kang kooperasyon nindo. One of these days po, malakaw-lakaw kita sa iba't ibang barangay. Tangarig po, madangog na po, no, ang sentimiento ka mga tao. Sinda po actually ang magiya sa satuya, no, sa muya, kung ano pa ang mga pangangaipo kang syudad. Basta kami, Doc Gail, sa samong opisina, sa SEPIO, asahan po nindo, we will be always be of help sa imo pong opisina, sa gabos sa mga programa, especially on mental health. Tamaski po garo kami digi sa opisina, kaipuhan mi yan intervention na yan. Be rest assured po of the assistance of the office, in whatever capacity na kaya mi, lauman po na yaong kami dyan pirmi. Yan. Thank you po. So, mga tugang, nakaibahan ta po, Dr. Gail Abunal Gomez. Nagpapasalamat po kita sa pag-iba ni Doc Gail. Aram po tang sibot-sibot iningon niya na aldaw. But nevertheless, pinili na makaibahan kita para mas matawanan kita ng impormasyon, especially on mental health, na aram tangon yan saro na sa mga isyong kinakahampang ka sa tuyang syudad. As in, kang interong Pilipinas, dakulo ng stress, ang hinahampang ta, pero ngunyan mas dakula ang sa tuyang pagsarig na mas mapapakusog ini because we have now a clinical psychologist in the sanggunian na magibo mga polisiya, maisip ni mga programa para po ma-bridge iyang gabos sa mga programa na yan. Bako lang duman sa sabi nga ni kaya nasa AB, but sa gabos na sektor sa tuya pong syudad. So, Doc Gail, thank you very much po. Mga tugang sa pagbuelta sa tuya pong programa, makaibahan niya to. Counselor-elect, matibay na general, dating regional director kang PNP, pero ngunyan, iyon na sa tuyang matukaw sa mga legislador sa tuya pong syudad. Makaibahan ta po, Counselor-elect Omar Buenafe. Yan mga tugang sa pagbuelta sa itong aramon. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa delegasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang haki, ang mga bados, ang mga
gurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, pang health center. Unlike ngunyan na nakula na tapos magayon pa, magiging ano siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka sa magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga maraymang po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya. Napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Sa tuwing Aramon. Yan. Mga tugang, Giraray, welcome sa programang Sa Tong Aramon. Kasuba ko po, nakaibahan niya to Dr. Gail Abunal Gomez. Ngunyan mga tugang, nakaibahan ta General Omar Buenape, Councilor-elect Omar Buenape. Sir, good morning. Good morning, Allen. Good morning sa gabos na mga nagaantabay kaning sa tuyang programa. Opo. General, pampira ka po nga ni ngunyan sa kuyan, sa eleksyon pang-apat. Apat. Niya ko, iba man talaga niya ko ang karisma kan General Omar Buenape. Salamat. Pang-apat, first time na lutsada, inot na laog, pang-apat tulos na pwesto ang nadumanan ni General Omar Buenape. General, pero aramta na naitukar mo na ini sa kampanya, nasabi mo na ini isay si General Omar Buenape. Pero po, for the ano lang po, listening public, sinagadalan sa tuyak ngunyan. In brief po, paano po nagpuon ang public service ni General Omar Buenape? Actually, may background naman ako sa public service. Ang mga magurang ko, gabos man yan mga public servant. Si father ko na rural doctor, nasa government. Si mother ko dating chief nurse sa Camarines Sur Provincial Hospital. Dok, pareho health pero nakadalagan ka sa military. Actually, nag-preparatory medicine man ako katong inot. Kaya lang nagbago si Kwanta. Si direksyon. Itong yaw na duman as student. Kaya eventually, napasiring duman sa serbisyo through the Philippine Military Academy. So, automatic, pagka-graduate, inassign na ng rango and nag-progress sa serbisyo, sa mga ranks, sa positions, hanggang sa maabot atong star rank bago kita inabutan naman ng retirement age. Tapos, after retiring from the PNP, inapudan kita para magserbisyo Giraray as one of the assistant secretary sa Department of Justice duman sa Bureau of Corrections. Kaya saro kita sa mga director sa Bureau of Corrections, and after that, after more than 2 years, nagluwas na kita duman. Sabi ko, nagparaserbisyo na kita sa ibang lugar, mga iba-ibang lugar. And pirming harayo sa pamilya sa tuyang mga assignments. Kaya mas gusto ko na kung ma-serbi pa man sa gobyerno, digdi na sa ararani sa tuyang syudad o digdi sa tuyang inalian ng syudad kay banan sa tuyang pamilya. General, so in total po, mga pirang taong ka na po in public service? Inabot po akong more than 37 years. 37 years. Kay banan dyan sa Bureau of Corrections. Plus another 3 years and most probably 9 years in the city, no? As hindi napaaram, no? In the coming years. General, saro talaga sa pigparatutukan mo. Of course, your PMA graduate, yaong ka sa PNP force, sa police force. Saro talaga sa mga apwera sa anti-criminality activities. Ang pigparatawanan mo doon, anti-drugs campaign. Yeah, actually,
nailing ta si mga problema kayan katong one time na-assign ako dito sa Naga City and I became a member ng Rotary Club of Naga and saruyan sa pigtulod tang project sa Rotary kadto and digdi nag-start sa tuya itong movement against drugs o MAD na eventually sinubli katong grupo nilang late General Canson and Richard Gomez itong Kaya doon niya ako, General, ang aram ko niya ako ang MAD, naihiling ko na yung katuduman sa may mga plaki bagayan, itong garo may mga signages. Yeah, ginibunin-dang MAD as mamamayan ayaw sa droga. But originally, it was movement against drugs. Pero yan tabi, General, nagpuon yan sa Naga. Sa Naga. And I was made to submit reports. Dahil ko aram na gagamiton palan. Eventually, linaog nila to as party list. Dahil naging successful. So, biglang nawara si MAD. So, what I did was relaunch it in Cebu City. Katong niya ako duman assign. And nailing ta na ang problema. Eventually nga nagputok bagayan sa news. And saruin sa mga subject ang mga pag-address kang presidente na mapundian illegal drugs na ang nailing niya gulping mga hali duman sa Cebu. Itong mga pinangaranan niya duman na ibang mga personalities, mga harali duman. During that time or previous to that, nag-handle na kita ang peace and order sa Cebu. Nahiling ta si problema kaya dumang kupig relaunch itong movement against drugs. Between 2010, 2011 hanggang 2012 yaon ako duman. General, si MAD, Naga, sinubli, duman sa Cebu. Paano nabilog ining Brad? During the time na ako ang regional director dito sa Bicol, kang PNP, ito si start kang campaign against illegal drugs na katong war on drugs ni President Duterte. So ako si regional director na si pagpuong katong campaign na to. And nahihiling ko na ang medyo nagiging violent sa ang mga police actions kadto, nagkakaigwa ni mga violent na mga interventions. Ang pigihiling ta dahil ma-prosper masyado kung dahil kaibanan ang community sa efforts against illegal drugs. Kaya pundarta ni yung Bicol Region Against Drugs or BRAD para maging avenue for the participation of the civilians, mga communities, families, people from all walks of life para makapag-participate na bako lang ni yung efforts kang law enforcers o kang government kundi kabali na ang mga civilians, lalo na mga pamilya na most affected kang kaniyong illegal drugs. General, ngunyan baga si Naga, kumusta po? Kumusta po si assessment mo or kang sa imong grupo ngunyan? Kumusta po ang garo drug situation ta sa Naga? Dadong to sa mga reports na may mga nare-report na mga apprehensions, may mga incidents related sa illegal drugs, and it goes to show na yaon pa ang sa tuyang problema. And more actions has to be done para masugpo yan, at least ma-minimize ang problema. Of course, with proper coordinations, with cooperation sa tuyang mga law enforcers. Kaya puan ang makusog na partnership between the local government saka yung mga agencies involved in the efforts in combating illegal drugs.
General Omar, sa Naga, well, aram taman yan, di man yan rirong eh. As you've said po nga ni, sabi mo, talagang araw ko itong mga nakaing alo sa Almeda Highway, garo, minada ko, pirana naman to. In fact, millions of worth of na mga drug shabu ata, sindakop na naman. Ini po ba, General, may, kumbaga, based on experience, in Cebu, as regional director, ngunyan po kaya, konsyal ka na, ano daw po ang, kumbaga, in your, ano ni, kumbaga, kung ikalang masusunod, ano ang dapat na, kumbaga, strategy na gibuhon kang LGU and PNP together, tangarig, as you've said, minimize it. Yan ko yan eh. Kay puan holistic ang approach sa digdi. Bako lang niyo mga government forces addressing the problem. We should involve the community, the families, mga kaiba ng mga educators, kaiba ng simbahan or mga religious groups para ma-address niyo yung problema. Among the things na importante dyan sa pag-treat kaniyong mga na-involved sa indang pag-recover, yung participation ng pamilya, participation ng community, kasi ikaiba na dyan si mga friends, si mga kabarangay, siyempre si mga na-encounter niya mga tao sa community, kung estudyante, sa eskwelahan, mga teachers, and importanteng maray yung awareness kang gabos na niyo as regards the problem, tapos itong taong affected. Kung i-rehab taman yan, mabalik yan sa community. And kasuba ko nga, nag-attend ako sa mga meetings. Saro sa mga nahiling nila problema, itong mga relapse o pagbalik girari sa bisyo dahil siguro sa kakulangan pa sa aftercare na mga endeavors para intero talagang makakope si tao. Ang iba kaya ninapo nila mga recovering addicts. Continuous ang recovery program. Kaya po kaya nandyan mag-a-assist ang kapamilya, mga kabarkada o amigo, people who care about this victim. So, kumbaga, ang kway mo, General, ang talagang saro sa kampanya mo, pakusugon din talaga ining aftercare service sa mga... Saro yan sa mga factors para siyempre, sabi ko nga holistic ang approach. Bako lang yung government institutions bako lang yung sa tuyang local government o law enforcers o PIDEA, kundi gabos kay puan magtarabang nagdita ang mga kabarangay, yung environment na ginagalawan niya kay puan maging aware gabos kung ano man ang sa indang magiging roles para sa pagtabang dyan sa mga biktima or para pagpalayas katong mga kung may mga puser man yan sa lugar o kung palayas ma-apprehend kung talagang matagasampayo o ma-pasurrender sinda or ma-discourage sa indang ginigibo. Sa ngunyan tabi, General, sa iling mo, anong pwedeng dakul ng lay sa Pilipinas, no? Igwana kitang national law sa drug program, igwana din sa Naga. Kung sa assessment mo tabi, General, kumbaga nagkakaigwaning pagkukulang kumbaga sa hiro digi sa war against drugs or ining pagsabi po mga tungang war on drugs, sabi ko itong war on drugs na may kuya na may trombahan na war on drugs si laban ta against illegal drugs. Actually nyao naman halos gabos ang nyao naman gabos ginigibo naman ang gabos ilang siyempre si
coordinated, holistic effort para i-address ang problema. Diyan siguro kita mapakusog Garo dapat. human ang talaga general. Tagaro igwang syempre kanya-kanyang ahensya. Ang Saro ay turf ko ngayon ni. Si Saro ay di mo ngayon turf ko man ngayon ni. Asa ko man ngayon ni. Pag abot kang oras uto na si Adhik. Dahil man giraray na rehabilitate because of itong again po tama po yan talagang lack of coordination. Itong garo totoo baka may sarong nagkukumpas pero pag abot duman sa baba kanya-kanyang sway man giraray. O minsan nagkakaarasahan. Saro pa yan, arasahan. Even the family minsan inaasa dyan sa mga institution or mga taong may trabaho. Pag may ilaog na naibalik na sa inda, garuma na sana. No? Na minsan nga ni may nahiling ako na gano'n niya ako mas maray pa ang bantay pamilya sa pagmakulog duman sa pamilyang ito niya kung kaluluwas pa lang pabalik-balik sa tuyang community rehabilitation na person. Pero si pamilya gano'n maasa na. So talaga pong kaipuhan talagang pakusugon si pagtabang kang nakapalibot duman talaga sa mismong inuulian. Yan po ang pag naglalala na ang babasulon, gobyerno na naman. General, ngunyan, igwana ning sabi nga ni kayan aram ta na nakaipuhan itong holistic approach. Pero sa mo General, dakulon kaya bagang nagsasabi ay ang sports ngaya, pero na lang yan ang programa. Pero ang iba dinidiscount ang sports. Ang iba pigdi-discount ang sport as a program against illegal drugs. Pero ika po General, ano sa iling mo ano pong take mo? Importante maray ang sports. Actually kadtong dahil pag ko na-retire ka to, igwa kitang mga pakawat itong inapod ming bola kontra droga. May ginibo kita kayang kadto mga inter-barangay competition. Importanteng maray kaya ang physical activities. Lalo na ngunyan, nag-pandemic kita, tapos nagkulang-kulang kita sa mga activities, physical activities para sa mga kaakian. So, gulping iba na addict na lang sa TikTok. Correct. Or mga gadgets. Kaya po aning physical activities. Sabi nga ni, ang idleness, saro yan sa nag-i-invite ng mga evil thoughts or mga bad deeds. Kaya po anta talagang mag-engage ang mga kabataan lalo na sa mga physical activities na mga productive, mga sports activities. Ngunyan, nahiling ta na kadaklang kang mga sports facilities ta, more on basketball courts, ayan. Pero gulping mga Pilipino nag-excel naman sa iba-ibang klaseng sports, di ba? Igwa nga ning nag-excel sa wushu. Ito mga garo, kuhan siya. Ang katunayan nga, Ibaga General, ang mga medalista, si mga sports, na data man actually paborito. Yan. May si Olympian ta. Gold medalist, weightlifting. Who would think na makaka-produce kita ng araw kaya na Pilipino. So, kaya po mag-diversify kita sa sports. Gulpi pang klaseng sports na day kay po ang dakulao na area o facility. Kaya po ang talang mga siguro masadit-sadit na space like combative sports or yan mga martial arts. Speaking of martial arts, tabi General, well, kita talaga mga Pilipino, kumbaga, we love basketball. Kuya na yan. In fact, ang mga kadaklan ka mga covered courts dinisenyo para sa basketball. Pero igwa mga sports na
mas halangkaw, di man siguro mas halangkaw ang discipline, pero makakataon din parehong klase ng disiplina sa mga aki, pero mas dikit ang kaipuhan na spasyo, mas kadikit na gastos ang kaipuhan. Matipid, pero mas halang, kumbaga sabi nga kaya equal duman sa dinadarang benepisyo para duman sa mga aki, para mairayot ta sa droga. Igwa na ba tabi ka mo, napag-ulayan tabi ka ni General, ni Mayor, ni Vice Mayor probably, or ka mga pag-iriba sa 14th Sangguniang Panglungsod na aram ta po ini kayong sports ni sa mga advocacies mo na pwedeng panggiribuhon tangarig ining mga sports of lesser lesser bakong importance, lesser ang pagkabistuta, mas ma-promote siya sa grassroots level. Actually, nag-member na ako dyan sa committee kang Youth and Sports Development para maka-attend kita ng mga meetings, hearings, and of course, mga plano kang syudad regarding this matter sa area na niyo na geared towards the development of our youth. General, last, napagtuunan tang kuyan ang droga itong sa sports. Kanakaagi mga aldaw, General, garo sunod-sunod sinaging, although sa social media kaya aron taman social media grabe marikaso magpalakop ning impormasyon. Sunod-sunod si kararibukan na nakukuyan sa magsaysay, itong mga party areas ngunyan. May pigihiling na po ba kamo na how to kumbaga maiwasan ining mga araw kaning insidente, yung mga iriwal ka mga syempre burat na iriwal na perikunan, so may ano na po ba pero initial napag-usapan ta pala ang sports. Siguro dagdagan tayo mga activities talaga dyan para ma-diversify si mga activities na ginigibuninda. And sa mga factor siguro, haliba kitang kinurulong kang pandemic, siguro si iba na maguan man. Nanalian. Tapi gi-obserbaran ko si mga dahito na ipariyo sa mga alaga at mga domestic animals. Minsan pagakudan mo baga, pag binutasan mo medyo maliga. Baka similar man dyan ang behavior kang tao minsan. But then siguro na magawa lang, tapos siyempre kay po aning attention man yan kang sa tuyang law enforcers. Ganyan ba lang, General, sa Naga, may idea ka po kung pira na ang police force ta? Dai ko pa na kaulay pero previously sinadaw ko mga nasa 700 naman. 700? 700. And magayon ang police to population ratio taligdi. Ang ideal ta is 1:500. Yaon yata dyan, then nagrarayo dyan ang police to population ratio ngunyan kang Naga City. Yeah. And ngunyan ang PNP ta si huring for the month of March ata, March or April. Garo top 1 na naman kita in Bicol sa inda pong performance. Yeah, we congratulate po Colonel Pacalso for always looking for ways para po maray talaga ang satuyang peace and order situation. I second the motion. Your congratulations. General, antes kita magpaaram, kuyan po, mensahe, pasasalamat sa tayo po mga for being, of course, being fourth, no? Fourth city councilor. Ngunyan sa katatapos palang mong pirilian. Salamat, Allen. Salamat sa opportunity na ni para makapagpasalamat sa gabos sa nagsuporta. Salamat pong maray sa dakulaon nindong suporta. Dahil lang ako ginibong number 10 kundi number 4 pa. Kaya dakula pong kaugmaan para sa kuya. And of course, iniyo dakulang responsibilidad na
kay puwantang suklian ning maray na serbisyo sa mga tao, lalo na si mga nagsuporta sa tuya. So again, salamat na maray sa gabos, and of course salamat sa Diyos sa pag-allow na maging saro kita sa mga councilors kang Siyudad ning Naga. Yan. Mga tugang, by the way pala Councilor Omar, Councilor na ba kung general, tutudong ko na sa diri ko. Councilor Omar Buenape. Anay ko malingaw-lingawan, niya ako mahigusan man talaga niya ako ang mga pag-iriba ni General Omar sa kampanya. So mga Brad, niya ako, napipirahanan niya ako pong ikot nindo ang harong mi. Sabi po niya akong iyo na. Garo 3 times atang balik-balik sa harong. Niya ako, talaga niya kung arog man kanika persistent ang support support system. Kang kandidato, there is no reason na dai ka mahukumbinsi. Na igong mga taong working for nagtutubod duman sa mga advokasya, sa mga programa. Kaya General, thank you very much po sa pag-iba sa muya, ngunya na pagkaaga, and lauman na po na sa pong opisina, sige po pong kaipuan na pong ipaabot sa publiko. We will be of help para po maipaabot po yan sa publiko, maihiras na po sa mga nagenyo ang mga plano po ni Councilor Omar para po sa ikararahay kan mga taga-Naga. And ngunyan po, may kuyang kita, may sigurado kitang there will be a working person na eksperyensyadong maray on peace and order. And sabi nga ni kayan sa peace, order and security kan sa tuya pong syudad. Kaya may halangkaw ang sa tong kumpiyansa na talagang padagos-dagos po ang progreso, asenso kan sa tuyang syudad. Subago, si Doc Gail Abunal for mental health. Now, we have Councilor General Omar Buenape para po sa peace and order and security. Kaya, General, congratulations po sa imo, and mabalos po sa pag-iba sa muya. Yan mga tugang, sa ngaran po kasuya pong alkalde, Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene D. Asis. Ini po ang sa indong lingkod, Alan Riondanga. Mabalos po sa pag-iba sa muya, mag-iribahan po girari kita sa otro Sabado, pareho pong oras, pareho pong mga istasyon ng radyo, asin po mga FB accounts. Digdi po sa itong programa, sa itong aramon. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.